Manga paja ko bawa Honda ko? Bantak baa oto den ko dari yo? Ndak sangajo yo, Da Boy. Lai saketek kanai-nyo. Saketek baa ko? Tu mangkonyo jan main-main HP jo bawa Honda. Yo namonyo musibah, Da Boy, kan ndak sangajo den tu. Pokoknyo den ndak mau tahu. Ganti cat oto den ko baliak. 5 juta se. Sambarang malambai se muncuang Da Boy, namo nan 5 juta lah den ganti saketek ko. Eh, Da Boy, di ma-ma di jalan ko, sasalah-salah Honda, salah jo nan gadang. Aturan di ma mode itu tu? Ah, jan kalamak dek angku se. Ah, tu bari Da Boy, jan mantang-mantang siko kampuang Da Boy, Da Boy. Lawan pantang dicari mah, basobok pantang diilakan. Udak lah langkah Da Boy situ ah. Eh. Op, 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 op. Ado apo ko Dario, Da Boy? Awak diantak dek Dario, Pak. Tapi awak lo nan nyo salahan. Masa awak suruah ganti, oto lecek saketek nyo, Pak, ah, 5 juta suruah ganti. Di ma-ma sasalah Honda, tetap salah oto nak, Pak. Dak namuah mode tu doh, Dario. Di dalam kecelakaan lalu lintas di jalan raya itu, antaro sepeda motor jo mobil, ado aturan sesuai dengan Pasal 310 ayat 1 Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009 tentang lalu lintas angkutan jalan. Di dalam kecelakaan lalu lintas ko, indak musti kendaraan yang gadang atau oto yang selalu salah. Lai paham, Dario? Inyo main HP lo tadi, Pak. Ah, ditambah lo Dario main HP lai. Itu dilarang dalam mengendarai kendaraan karena itu dapat membahayakan diri sendiri dan pengendara lain. Damai se lah awak, baa nyo Dario? Tak amuah den damai tu. Den takajuik tadi nah, den antak dek oto bah. Ah, kalau baitu, kito buek ajo laporan di kantua, kito salasaikan di kantua. Awak lah kawan, Pak? Labiah rancak di kantua kito salasaikan. Ndak, Pak. Siko lah, Pak, lah kawan, Pak, lah pagoknyo.